Yükselçi doyağına sonuç destemel reytimiz. Elçi saytara. Hatta humo yozuk şu yakarız da. ناخذ شو بابا باس او خزيشو سوري بقى صيت بقى ديك قالش شونا بقى دوس يا سيس جويتر دوشن ويتسع بولوا ابروسين كديو شو تسميني او فيديو دكان سا دعوس اس خزانير سنه ديك بابا مات جويتر دوشن ديك اسلو يشوش واش حوما خارة ناخذ شو بابا باس او دخو ما دير جوينت او شتو تسونا لا تحخو الغيت حمنيني تاوان لا بابا بات على سويز على غير سونا любой كيبر знанешь قلت شاندات угар حلق كورتي بابا بيزا знанешь набрать يا تول да бог любой ча востребованный руку Коротко, лучшим бабал бог. Лучшим. У кого есть желание, для того найдется работа. تمام ده سودا А кто не желает работать, он будет вот так ходить и дючли рубал бас, и нет бас его. Видишь? Это нас все халва вырыли, а дюйн да бал бас бог. Эльч сун сайтара. Hatta humo yozuk şu yakarız ders nas de vojеш masara он да бал бог. Бог бац бог, балетиш и харцдо. Бог лучше будет бог. Если сам даже кто хочет работать, тот находит способы, кто не хочет работать, тот находит причины. Бог лучше на там лежина, вы дюш шорт молодежь мою, диплом что, деш была бу, кормота лаю, так жим, цат дуй лами та моду, и жим халал ви, шучим болса не савос, так дуй. Да Бог бац бог, сюекрачи дуй, она сон дескамел ритмс. نسمع وشي Сум был хит носчича. Главное усердно легче был бичня, ой всегда был шву. Найти свое любимое дело, отдаваться этому и найти способ на этом заработать самое главное алхетом. بابا ناخذ شو دوبو بغي يعني هو عليه ازاي دوس بيش هاي صعب بيه كتسول جدال أنا قاعد أسقي بابا بس هاي صعب بيه بابا بيجن لي يستالي بيه شو دوم دوخ يعني لوشن شكرا يا استاذ الله عليه سلام وشي شو ديك جوب دليا Бедок что на жоп модера белмет шварту асиз гуттера дикмет посоветовать юришон из дигла волоши. Благодаря на компании на расширение чуцунде вот белого уж разнорабочий, грузчик, водитель, кухонный мебель собрать ешь белой безвайн. Кухонный мебель установки ешь белой безвайн. Bittrex 24 директ менеджер и шибох цанилеро бошса адам безвайн. Условия интелли дикюшон. WhatsApp номер язи цар коргера дюсер душон. خبوه بو خدو خدا ديشتو مصوما ما خول يارجي الفيديو هوندا شبا حندوشة او بلغوغي ان شاء الله شون سودا يال خريشون خول قيوان بقلا بوخ تسكروشي شو يورتا غورا دا بيات انستغرام يوتش خول سودا انستغرام يوتشاك المغردو اشتشي تروانتو هداس بون هرادون وتسوازي والالي الله مصو بوشوشتاك دلهتو بويلو دالديك ناغويتل